Ref orangnya soft spoken banget. Andai aja dia jodohku. Kalau kami nikah nanti, tiap dia pulang kerja, aku bakal sabut dia pakai lingerie tipis motif macan raung. Kamu kenapa, Ref? Enggak apa-apa. Kesel kangen dikit karena ngelamun. Makanya jangan ngelamun yang aneh-aneh, jadi keselekan. Iya, aku nggak bakal ngelamun lagi. Kamu kira aku bayangin hal aneh gara-gara siapa, hah? Pas lihat Ref keselak,